Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Амчыбжь аҩныҵҟа Аҳәынҭқарра Ахада дырҭааит атәыла араионқәа хԥа. Аиԥыларақәа ирылҵшәахаз. Аԥсны Ахада иусбарҭа аексперттә ҟәша аиҳабы Аслан Барцыц дырзааҭгылеит араион ауааԥсыра ишьҭырхуаз азҵаара хадақәа. Анаплакқәа рыла ибеиоу Кындыӷ ақыҭа иаҭааит амчыбжь азы ҳкорреспондентцәа, дара еилыркаауан аҭыԥантәи ауааԥсыра ирыԥсҭазаашьоу. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. Ари ахьӡ иузаҟәымҭхауа иадҳәалоуп ҳиааиреи ҳқьыԥшымреи рҭоурых. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аруаҩ иус бзиаӡаны издыруаз усҟантәи амаиор Аршба ҳтәыла ахьчаҩцәа ирыԥхьагылаз дыруаӡәкхеит. 59 шықәса дшырҭагылаз изаамҭанымкәа, зыԥсҭазаара ҿахҵәаз аҳәынҭқарратә, ауаажәларратә, аполитикатә, арратә усзуҩ, аинрал-леитенант, Аԥсны афырхаҵа Владимир Гьаргь-иԥа Аршба иацы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаҳгоит аибашьҩы гәымшәа, еицырдыруа аррыԥхьагылаҩ, Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылахьчара раԥхьатәи аминистр, аинрал-леитенант, Аԥсны афырхаҵа Владимир Гьаргь-иԥа Аршба. Аинрал Владимир Аршба иеиԥш иҟоу Аԥсны аҵеицәа нагақәа ирыбзоураны иахьа ҳара иҳамоуп ахақәиҭра, ахьыԥшымра, аҿиара амҩа иқәу аҳәынҭқарра. Хашҭра иқәымзааит ҳкомандир хьӡырҳәага. Аусуратә мчыбжьы алагамҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада даҭааит Очамчыра ақалақь. Араҟа иара дырԥылеит араионтә актив рхаҭарнакцәа. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа мҩаԥысит Гагреи Гәдоуҭеи ақалақьқәа рҟынгьы. Дара шымҩаԥысыз, насгьы рылҵшәахаз еиҳа инарҭбаан ҳазааҭгылоит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәазы егьырҭ амчыбжь ахҭысқәа рахь. Ҩышықәса раԥхьа апарламент иаднакылаз иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан аус амуит. Уимоу, аусура апроцесс акыр иарԥсыҽит ҳәа зыԥхьаӡо аусҭкылаҩцәа азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы Жәлар Реизарахь ааԥхьара ҟарҵеит. Убри инамадан ҳазну амчыбжь азы абиуџьети ашәахтәи акредити рзы аилак имҩаԥнагеит аусҭкылаҩцәа злахәыз аилатәара. Иахьа иубаратәы иҟоуп иназыцҵоу ахәԥсазы ашәахтә азакәан аус шамуа. Ари азакәан апроект арҽеирақәа ралагалара иара ахатә знеишьақәа амоуп, урҭ аганқәа зегь ҭаҳҵаароуп, лҳәеит аилак ахантәаҩы Наталиа Смырԥҳа. Лара иазгәалҭеит апарламент аҩныҵҟа ишеиҿкаахо акомиссиа. Иара иҭнаҵаароуп ирыдыркылаз азакәан аус ахьамуз, уи арҽеиразы иҟаҵатәу. Ажәабжь бзиа. 2018 шықәса жәабран 1 инаркны Аԥсны аҵәахырҭатә банк еиҿнакааз акредиттә программа ҿыц аусура хацнаркуеит. Уи инақәыршәаны дарбанызаалак аус зуагьы изымуагьы илшоит 200 000 мааҭ рҟынӡа аԥара кредитла агара. Акредит згарц зҭаху аҭакԥхықәра зхахьы изго ҩыџьа ауаа имазароуп. Убри аан руаӡәык ма дтәанчаҩызароуп, мамзаргьы асоциалтә цхыраара иоуазароуп. Аҩбатәи аус иуазароуп. Рыҩџьагьы аԥра акарта рымазароуп. Аԥара зго аус имуазаргьы ҟалоит. Абанк аҿаԥхьа аҭакԥхықәра рыдлоит уи зхахьы изгаз ҩыџьа ауаа. Убырҭ ирымазароуп акарта аԥра Асбербанк аҟынтәи. Егьырҭ абанкқәа рҟынтәи иаурыжьуа акартақәа уи акредит поручительс иаднакылаӡом. Иара акредит зауа уаҩы акарта аԥра имамзаргьы ауеит. Амаҵамара бааԥсы ҳәа акагьы амаӡам, изламаншәалоугьы убри ауп, апоручительцәа ҳәа ҳзышьҭоу акарточка аҟынтәи ирхырхуа иалагоит акредит изымшәакәан дҟалозар, акредит згаз атәылауаҩ. Акредит згаз изгаз атәылауаҩ акарточка ахьимам аҟынтәи, иара дааины имацара амаҵ азиулароуп иигаз акредит. Ианаамҭоу апроцент ишәароуп, ианаамҭоу иигаз акредит ахаҭагьы маҷ-маҷ иргьежьлароуп. Измыргьежькәан даныҟала мызкы анеицәыбжьаха нахыс, апоручительцәа рҟынтәи иааҩшаны убри ишәараны иҟоу убри амза азыҳәан апроцентгьы акредитгьы зхахьы изгаз ауаа ирхырхлоит акарточка аҟынтәи. Ақьырсиан динхаҵаҩцәа ажьырныҳәа 19 рзы иазгәарҭеит аҭӡаахра амш. Есышықәса ари аныҳәа алагамҭаз Каман еизоит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ауааԥсыра. Аиҳараҩык уахь инеиуеит иԥшьоу Василиск иӡыцқьа аҟнытә аӡы ргарц. Аха иҟоуп иара убас аӡынтәи ахьҭа хьаас имкыкәа аӡԥшьа зыҽҭызшьуагьы. Уи азы агәаҳәара змоу рхыԥхьаӡара есышықәса иацлоит. Отца и Сына и Святаго Духа. Плюхайце. Ещё раз. Ещё раз. Давай. И попробуй. Акультуратә жәабжьқәа рахь ҳаиасып. Аԥсны жәлар рпоет Мушьни Лашәриа ҳазну амчыбжь азы ихыҵит 80 шықәса. Аиубилиар имшира идиныҳәалеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсуа поезиеи алитературатә ҭҵаареи асахьаркыратә еиҭагареи рҟны илшамҭақәа рзы Мушьни Лашәриа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Сџьабаа маҷ-саҷқәа рзы, ҳмилаҭ литература изыскыз сааԥсарақәа рзы абас еиԥш иҟоу аҳамҭа ҳарак ахьсаҭәашәшьаз. Сара уи ахә акырӡа иҳаракны исшьоит, исоухьоу аҳамҭақәа рыбжьара иреиҳау акы еиԥш сахәаԥшуеит. Ахьӡ-аԥша аорден, ари зегь раԥхьаӡа ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы, зыхьӡ-кашәара ақәым Владислав Арӡынба ила иаԥҵоу орденуп. Аԥсуа литература арҿиара аус аҟны злагала дуу ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа инарҷыданы еиуеиԥшым абызшәақәа рҟынтәи еиҭаигахьоу арҿиамҭақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Убарҭ иреиуоуп Пушкин иҩымҭа Евгени Онегин. Даҽа хҭыск ҳтәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә аҿартә театр 2018 шықәсазтәи асезон хацнаркит аҭоурыхтә қәыргыламҭа ҿыц Қьалашьбеи ала. Уи режиссиорс дамоуп Аԥсны жәлар рартист Шьалуа Гыцба. 30 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны аҳра зуаз Қьалашьбеи икәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа иахьатәи ҳаамҭа излеиԥшу рацәоуп. Ахәаԥшҩы дзырхәыцша аспектакль апремиера напеинҟьарыла имҩаст. Имҩахыҵыз зегь гәахәара дула ирыдыркылеит. Ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьоит, аԥсуаа хәыҷык ихәыцыр сҭахуп, абри иархәыцыр сҭахуп. Даара узырхәыцша акоуп. Ари иахьа абас ҳанахәаԥшны ҳцеит мацара акәӡам. Ҳара аидгылароуп иаҳҭаху, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Даара гәахәарыла исыдыскылеит. Са сеиԥш абра итәаз зегьы даара ргәы иахәаны иахәаԥшуан. Ааигәа ари аҩыза ақәгылара ҳамбацызт. Зегь рыла иманшәалан, ибзианы, иԥшӡаны иҟарҵеит. Аԥсуаа агәаҟрақәа изҭысыз, абзиара ирҭахыз, ирыдгылоз, ирыдымгылақәозгьы ахьыҟаз, абарҭ зегьы еидкылан уахәаԥшуазар, даара қәҿиарала имҩаԥыргеит абри аспектакль ҳәа абас еизыԥхьаӡоит. Очамчыра, Гагра, Гәдоуҭа амчыбжь аҩныҵҟа аҳәынҭқарра ахада арҭ ақалақьқәа дырҭааит, араион ахаҭарнакцәа дырԥылеит. Арҭ аныҟәарақәа хықәкы хадас ирымази рылҵшәақәеи дырзааҭгылоит Аԥсны Ахада иусбарҭа аексперттә ҟәша аиҳабы Аслан Барцыц. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҳазну амчыбжь азы атәыла араионқәа хԥа дырҭааит. Хықәкы хадас иамаз ас еиԥш иҟоу аныҟәара, насгьы атәыла ахада араионқәа руааԥсыра ирызнеигарц ииҭахыз иарбаныз, абри шәазааҭгылар сҭахын маҷк. Раԥхьа иуҳәар ҟалоит, ари аформат, Аԥсны Ахада араионқәа реиқәшәара, уи иҿыцу форматӡам. Ҵыԥх-ҵыԥхцәа убас иҟан аныҟәарақәа, Аԥсны Ахада еиликаар иҭахуп Аԥсны араионқәа рҭагылазаашьа, ауаажәлар ргәы иҭоу, ргәы иаанаго, иахьа Аԥсны еиуеиԥшым апроцессқәа ахьцо, убри аилкаара, нас араионқәа рҿы еизоу ауаажәлар даараӡа изҿлымҳауп иахьа иҟоу апроцессқәа ицо Аԥсны. Иаҳҳәап, ари уажәааигәа иҟалаз ахҭысқәа зегьы, уи, ҳәарада, иахьатәи аныҟәара уи иазкуп, даҽакы иазкӡам раԥхьаӡа инаргыланы. Насгьы араион аҿы Аԥсны Ахада даннеилакгьы иацәажәо, азҵаарақәа ирҭо, убри даараӡа азҿлымҳара аиҭоит. Избан акәзар, иаҳҳәап, ауаажәлар ргәы иҭоу, ргәаанагара еилумкаар, иашаны азныҟәашьагьы иуоуӡом, аԥышәарагьы уоуӡом. Ҳауаажәлар аинформациа злароуа ала, иаҳҳәап, ателевидение, ҳара ҳтелевидение ала, иаҳҳәап, еиуеиԥшым егьырҭ, иҟоуп зхы иадырхәо ирацәаны, интернет аума иахьа, ус уҳәан-сҳәаноума, даҽакоума, даҽакоума, аха апрезидент раԥхьа днаргыланы ихаҭа иажәала ауаа иреиҳәо, убри даараӡа ҵак ду амоуп. Убри зегьы инеидкыланы иуҳәозар, агәаанагарақәа еиуеиԥшым, агәаанагарақәа цәырҵуеит, еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуеит. Аԥсны араионқәа рҿы зегьы шеиԥшым, азҵаарақәагьы еиԥшӡам зегьы. Иаҳҳәап, Гагра араион ихадароу азҵаарақәа, иаҳҳәап, аԥсшьацәа, значит, рыдкылароума, рпроблемақәа роума, асасааирҭоума, егьиоума, егьиоума, ақыҭанхамҩа иаума, иаҳҳәап, Очамчыра араион, уа даҽакы проблемақәа, иахьӡи приоритет ҳасабла ирымоуп. Убри зегьы, иахьа иуҳәозар, даараӡа дызҿлымҳаны доуп апрезидент. Аиԥыларақәа шымҩаԥысуаз ааркьаҿны, даҽазнык ишәыдаагалоит Ирина Арышԥҳа ланҵамҭаҿы. 20 шықәса зықәҵаны иҭакыз атеррорист Георги Лукава Қырҭтәылаҟа ирхынҳәра инамаданы ареспублика аҩныҵҟа ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа. Асоциалтә, аекономикатә, абзазаратә зҵаатәқәа ирзааҭгылан ари амчыбжь азы имҩаԥысыз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Очамчыреи, Гагреи, Гәдоуҭеи рактивқәа рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥыларақәа рҿы. Ауаажәларратә еизарақәа иалахәын иара убас аминистрцәа реилазаара ахаҭарнакцәа, Жәлар реизара адепутатцәа. Атәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьазы ргәаанагарақәа рҳәеит абыргцәа рхеилакқәа реиҳабацәа, ауаажәларра. Иазааҭгылеит ҳазҭалаз 2018 шықәса аныҳәамшқәа раан Аҟәа аҭыԥ змаз аиҿагыларақәа анырра шыҟарҵаз ареспублика аҩныҵҟа. Иазгәарҭеит амилаҭ рыҩныҵҟа аиҿагылара шалыршатәым. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, абар 10 шықәса инареиҳаны ҳауаажәлар агәҭынчымра роуит. Еицәаҳҵар егьа иаԥсам, ҳауаажәлар еикәшахеит. Ҳа ҳаиԥш иҟоу амилаҭ ихәыҷу аҽеикәшара, уи аҳәынҭқарра ацәыӡроуп иаанаго. Ҳарҭ абыргцәа абра ирацәаҩны итәоуп уаашәаҩык ирықәгәыӷуа Очамчыра араион абыргцәа рхеилак иалоу ауааԥсыра. Еиӷьу, еицәоу ҳара ҳмилаҭ рҿы акәым, амилаҭ дуқәа рҿгьы ыҟоуп. Аха ҳара абарҭ амилаҭ дуқәа иахьа аҳәынҭқаррақәа реибыххараҿы убырҭ ҳхы рыламӡыкәаны иҳамоу ахьыԥшымреи азхаҵареи абри пату ақәҵаны, ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа зхы ақәҵаны иахьа иҳамоу аԥсҭазаара ҳзаазгаз абарҭ адамра хыла иамырскәан ҳаизхәыцны, ҳауаажәлар ҳаицәажәаны, иакәу зҵаарак ахьы акылсразы ҳәа сшәыҳәоит абыргцәа рыхьӡала. Гәдоуҭа араион ахада Руслан Ладариа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит иаҳхысыз аныҳәамшқәа раан Аҟәа аҭыԥ змаз аиҿагылара аҩыза уаҳа шалыршатәым, аоппозициеи аҳәынҭқарра анапхгареи рыбжьара ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы еицәажәарала ишыӡбалатәу. Убас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳӡырыргома, ҳаԥхьаҟа иаҳзеиӷьхома, егьи иҳацхраауаз ҳашьцәа, урҭ ауаԥсцәа рымацара ракәӡам, егьырҭ иргәаԥхама, ҳхымԥгашьа шԥаҟоу? Аҽны ианвар 5 рзыҳәан иахәҭазма убри ииуа, иагьа гәынамӡар ыҟазаргьы, ҳаҳәсақәеи ҳахәыҷқәеи ҳаԥхьа иргыланы ҳнеины иаҳбалакгьы еибыҳәо, убри иаҭахызма убри аҽны? Зегьы ижәдыруеит, ианвар 5 Аԥсны азыҳәангьы, иара Гәдоуҭа араион азыҳәангьы даара алахьеиқәҵара зҵоу рыцхәны иҟоуп. Игәаԥхозма убасҟан Зураб Бебиа ипатронқәа нҵәаанӡа ахысра даҿын, иԥсҭазаарагьы далҵ дҭахеит. Иргәаԥхозма егьырҭ ҳашьцәа? Иҟоуп абас азҵаарақәа рацәаӡаны, ҳара ҳхала ҳаҩныҵҟа ҳаилацәажәаны, ҭынч ҳаизхәыцны, ҳаихаҵгыланы, пату еиқәҵаны иҳамӡбыр, инаԥшуа аӡәгьы иаҳзиӡбараны дыҟаӡам. Сара излазбо ала, ҳара иҳалшаратә ҳаҟоуп аԥсуаа зегьы ҳаидтәаланы, ҳаицәажәаны, ԥсуаҵас иаҳзымӡбо зҵаарас ыҟам. Иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ауаа реидкылара хымԥада ишаҭаху, уи азы алшарақәа шыҟоу иаԥырхагоу маҷҩымзаргьы. Ҳаицәажәара маҷуп. Ҳаилыхара рацәахеит. Уа утәы са стәы ҳәан ҳзалымгеит. Ари уиацәажәар, ари узиацәажәеи рҳәоит. Даҽаӡәы уиацәажәар, уара уи уҳадаҳтәӡам, зышәҭаху ҳәа. Ҳара абри ҳанаҟәымҵ, шәарҭ шәзыхцәажәоз зегьы шәгәы зыбылуа абри амҩа ҳанықәымла, ҳажәлар аӡәыкны рыҟаҵара иазку аусқәа ҳанрыламга, ҳара аҳәынҭқарра зыргыло исахьа ҳауӡом. Ҳара ианакәызаалакгьы ҳаззеилыхо иаҳараӡак аҭыԥқәа роуп. Аҭыԥ, нас уи ашьҭахь ари аԥара, амал, зықьҩыла ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа зегьы аибашьра иналарӡны, нас иахьа ҳаазыхынҳәны, уаҳа ҳәынҭқарра ҳҭахӡамызшәа ҳхы мҩаԥго ҳҿынаҳхар иашаӡам. Акритика рацәоуп. Акритика аҟамкәан аҳәынҭқарра узыргылаӡом. Иҳагу маҷӡам. Аха иҟаҳҵазгьы иурџьартә еиԥш, унагәыҵасыртә еиԥш, уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ианакәызаалакгьы аимак-аиҿак нҵәаӡом. Иҟазароуп оппозициа. Оппозициа ада ԥсыхәа аҳәынҭқарра иамаӡам. Аха оппозициагьы ирҳәо ҳәазароуп. Ирҭаху еилкааны уаҩҵас иалацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵалароуп. Ҳжәҩахыр уаҩҵас инеибыҭан, абраҟа ишәҳәоз зегьы, абра иқәгылоз, уахыки-ҽнаки иҳалымшаргьы, зегь роуп абри амҩоуп ҳазқәу. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Аиԥыларақәа рҿы убасгьы инарҭбааны иалацәажәон ареспублика асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аҳәынҭқарра анапхгара ҷыдала иазнеиуеит ақыҭанхамҩа арҿиара аусхк. Ари ахырхарҭала иҟаҵоу маҷым, аха ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп. Ауаажәлар алшара рыман Аԥсны Ахада азҵаарақәа иҭара. Рауль Ҳаџьымба урҭ зегьы рҭак ҟаиҵеит. Ирина Арышԥҳа, ҷыдала алкаақәа рзы. Шәгәанала, абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа зегь раԥхьаӡа инаргыланы лыҵшәақәас ирымоузеи? Насгьы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада игәы иҭоума егьырҭ араионқәа рахь дымҩахыҵырц, араионқәа рактивқәеи иареи реибабара? Аизара алҵшәақәа ҳанаҳҳәо, ԥыхьа исҳәаз, убри зегьы анализ ҟаҵаны, убри зегьы Аԥсны Ахада, иаҳҳәап, иара аизарақәа аҿы ишьҭырхуаз азҵаарақәа, убри аӡбарагьы иаразнак ихалшо, иаразнак адҵа риҭоит иҩызцәа убра иҟоу. Убри раԥхьатәи, ус иуҳәар ҟалоит, алҵшәа. Нас иахьа ауаа зегьы, ну, инырмоу ауп, инырзеилымкаауа ауп, аха жәала ауаҩы, анапхгаҩы дықәгыланы, иаҳҳәап, ацифрақәа иҳәозар, иҟан Гәдоуҭа аизара. Убри аизара аҟны аԥыза-министр дықәгыланы иҳәеит, иахьа араион иаиуаз ацхыраарала иҟарҵаз. Амҩоума, аӡымҩангагоума, ахәыҷбаҳча аума, ашколқәа ыҟоума, уи иҵегьы иҭыҵыр ҟалап аинформациатә программақәа, уа ацифрақәа ахьыҟоу, конкретла ацифрақәа. Еидкыланы иаҳгозар, 2006 шықәса рзыҳәан раԥхьатәи аурыс ԥарақәа Аԥсны иааиуа иалагеит. Ԥсыла иугозар, иаҳҳәап, реиҳа ирацәаны аԥара анааи, 5,5 миллиардки аԥара абра Аԥсны иҭалеит. Егьырҭ ашықәс азыҳәан иаҳгозар, 3 миллиардк, 5 инареиҳаны, иаҳҳәап, абжьаратәи иаҳгозар ацифра, 3 миллиардк еиҵны Аԥсны иамоуӡацт. Ҳара ҳаҩнуҵаҟа, уажәы иахьа иҟоу ахада дааижьҭеи, уи аԥарагьы, ааирагьы имаҷуп, иаҳа имаҷуп иугозар. Изакәи, измаҷи, еиҭасҳәоит, иара Урыстәыла аҩнуҵаҟа, ҳа ҳарҭахым ҳәа акәӡам, Урыстәыла аҩнуҵаҟа ицо еиуеиԥшым апроблемақәа, иаҳҳәап, иара акризис аума, еиҳау асанкциақәа, убри ауадаҩрақәа иахырҟьаны хәыҷык идырмаҷзар ҟалап, аха ҳара ҳхатәы биуџьет ахалара уи еиԥш иаҟаӡамызт, ус ихалаӡомызт. Ҳахатәы биуџьет уажә иҳамоу, нас ԥхьаҟагьы планс иҳаду, уиуа ацифрақәа ааигәагьы ирзаҟамҵт иахьа акритика зызуа, иаҳҳәап, иахьатәи анапхгара иаҿагыло. Уиуа аҭагылазаашьагьы ааигәагьы ирзаҟамҵеит. Уи, иаҳҳәап, аӡәгьы дымгәаат, уи иахьа обиективтә анализ ҟазҵо, иазхәыцуа, избо, ацифрақәа здыруа, џьаргьы иҵәахам, џьаргьы ихәаҽам, изҭаху иҭаху, еснагь ахәаԥшра азин имоуп, аҟазшьа аҭагылазаашьа имоуп. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа аексперт дырзааҭгылеит ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаараҿы лассы-лассы ицәырҵуа ауадаҩрақәа. Дара рыӡбара зегьы еицаҳзеиԥшу усны ишыҟоугьы азгәеиҭеит. Уигьы иахьатәи дзусҭазаалак анапхгараҿы иҟоу аилкаа иманы дыҟазароуп. Ҳара ҳаԥсуа жәлар даара иазхәыцуеит, даара игәарҭоит иахьа апроцессқәа ицо. Убри изгәаԥхо дыҟоуп, изгәамԥхо дыҟоуп, зхы зырхәо дыҟоуп, иаҳҳәап, еиԥшӡам азныҟәашьа иҟоу ауаажәлар рзыҳәаны. Еиуеиԥшқәам апартиақәа иҟоуп, адвижениақәа зырҳәо ыҟоуп, егьиуп. Убарҭ зегьы рхатә гәаанагарақәа рымоуп. Аха раԥхьаӡа инаргыланы абарҭ аныҟәарагьы иахьа, иацы, иацҩацы ҵакыс ирымоу, ари Аԥсны ахагылаҩ, мамзар иҩызцәа ивагылоу рыхьчара акәӡам изызку, хатәы хьчара акәӡам изызку. Ари зызку раԥхьа инаргыланы ҳҳәынҭқарра ԥхьаҟа ацара, ҳҳәынҭқарра иагу иабзоу еилкааны, иаҳҳәап, азакәан ишаҳәо ҳаидгыланы аус еицаҳуроуп. Аоппозициагьы ыҟоу, егьи аганаҿгьы ыҟоу. Убри раԥхьаӡа инаргыланы. Егьи иаҳҳәозар, рхы збамҩаԥыргоз ԥахьатәи аоппозициа иахьа анапхгараҿы иҟоу. Шәа иаҳгәалашәап, 2006 шықәса азыҳәаны ибжьаҵан, абас ҳаидгыланы ҳазынтәыкгьы афорум апартиа ҳәа убас иҟан, убас иаԥшьган. Аԥхьатәиӡа адәаны аизара 2000 ашықәсы азыҳәаны афилармониа аԥхьаны, убысҟантәи аԥхьаӡа аизара акәын. Убригьы хықәкыс иамаз Аԥсны аҩытәыҩса Гал иқәынхо зегьы ҽнакала иаразнак апарламент ихыдыркылаз ақәҵара убри акәын усҟангьы ҳаззеизаз, ҳазыргәамҵыз усҟан. Ауаагьы ҳа ҳпозициа ихраҳҳәоз убри акәын изызкыз. Ҳара абри афорум иадгыло, иаҳҳәап, апартиақәа, егьырҭ апартиақәа иҳадгыло, дунеихаан иҳамҳәаӡацт усҟантәи аамҭазы ахада дықәҵны дцароуп ҳәа. Убригьы џьоукы-џьоукы уажәы исҳәаз уамашәа ирбар ҟалоит, аха уи фактуп, уи фактуп. Шәа ишьҭаҳхып иара аҭоурых адокументқәа шыҟаз. Ҳара ҳзаявлениақәа роума, егьиоума, егьиоума, егьиоума. Аха иахьа сара ишызбо ала, шәа иаҳгәалашәап, далагеит ҿыц иалаҳхыз Аԥсны ахада аусура. Шықәсык бжакгьы мҵӡеит, амитингқәа ҳрылагеит. Амитингқәа, значит, Урыстәыла, ҳара ҳтәылеи аиқәшаҳаҭра аныбжьаҳҵоз, ҳлалаган амитингқәа ҟаҵаны, амҩақәа рко, аҳәааҿы акциақәа ҟаҵо, егьиуа, аурыс ҳҳәынҭқарреи ҳа ҳҳәынҭқарреи абри ибжьаҳҵаз аиқәшаҳаҭра мап ацәкра амитингқәа ҳрылагеит. Уи аамышьҭахь декабрьтәи амитингқәа, уи аамышьҭахь уаанӡа ареферендумқәагьы, уажәы ара зегьы еиқәаҳԥхьаӡо ҳалагар, ну, шықәсыбжак рыбжьара иҟамлеит ҭынч аусура Аԥсны Ахадеи иҩызцәеи икомандеи. Уи, ишԥасҳәари, уигьы, ажәакала иуҳәозар, уигьы ҳара ҳарԥшӡаӡом, дзусҭазаалакгьы ауаҩы дуаҩуп. Акы згым аӡәгьы дыҟаӡам, аха ауаҩы аусурҭа имҭакәа, еснагь аҵәалаҵара, еснагь уқәҵны уца ҳәа иаҳәара, сгәаанагара убри ԥшӡаӡам. Убригьы аадырԥшуеит иахьа араионқәа рҿы дахьнеиуа апрезидент ауаажәлар ргәаанагара. Убри аадырԥшуеит. Ауаажәлар иахьа ирҭаху ҭынч, аилибакааны, ҭынч аусура, пату иқәҵаны, азакәан ишаҳәо ала ацныҟәара, убри ауп ауаа ирҭаху. Насгьы даҽакы ыҟоуп. Аԥсны ихынӡанаӡааӡо, ансума-арсума иазԥшуп акурорттә сезон. Акурорттә сезон анаҟалалакгьы, аԥсшьаҩы, атурист данаалакгьы, абрагьы аҭынчра анибалакгьы ауп данаауа раԥхьаӡа инаргыланы. Уа иадҳәалоу апроблемақәа, азҵаарақәа даара ирацәоуп. Уи ашәарҭадара апроблемақәа, иахьӡи, аулицақәа иҟоу апроблемақәа, уи ҳәарада, уигьы ыҟоуп, аха аполитикатә еилымкаара ара аҩнуҵҟа аимак-аиҿак анаҟалалакгьы, аӡәымзарак аӡә даауам, аӡәымзарак аӡә даауам. Аҭагылазаашьа еиҳагьы иуадаҩхоит. Уажәы ателехәаԥшрагьы иамҳәаргьы, аинтернет ыҟоуп. Аинтернет аҿы изҭаху дылҭалоит, убра аинформациа ишьҭигоит. Владимир Путин зныкымкәа, ҩынтәымкәа официалла, телехәаԥшрала иҳәахьеит: шәара аԥсуаа шәхатәы ҳәынҭқарра шәыргылоит, шәхатәы интерес шәымоуп. Ҳара аурыс ҳәынҭқарра, сара сганахьала, иҳәеит, цхыраада уаҳа ԥырхага ҟасҵаӡом, иҳәеит. Нас убас аҭагылазаашьа анҳау, убри ҳхы иархәаны, иахьа аус ҳаур, ҳаилибакаар, ҳамццакыр, убриоуп иахьа са сгәаанагарала раԥхьа ихадоу азҵаарақәа. Убырҭ зегьы са изхысҳәаауа, аизарақәа ицоз, ауаа ргәаанагароуп иахьа исҳәо. Са схатә гәаанагарагьы сымоуп, ауаа ргәаанагарагьы иахьа исҳәо убриоуп. Аԥсны Ахада иусбарҭа излаанацҳауала, араионқәа рактивқәеи атәыла ахадареи реиԥыларақәа ирыцҵахоит. Урҭ шымҩаԥысло шәҳардырлоит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Ҳтелехәаԥшцәа, згәыбылра шәкхьоу арубрика «Аԥсуа қыҭа» сынтәа ихацҳаркуеит Кындыӷ-ала. Иҟалап иара ҳтәылаҿы анаплакқәа рыла зегь раасҭа ибеиоу қыҭазар. Убри аан ақыҭа аԥсҭазаара иара ишаԥу еиԥш имҩасуеит. Русқәагьы ишырҿыц ирҿуп анхаҩцәа. Урҭ ирҭааз ҳкорреспондентцәа ажәа раҳҭап. Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭа идуум ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхоит 500-к инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ақыҭа аԥсҭазаара шыуадаҩызгьы, имаҷуп зынхара ааныжьны ақыҭа иалҵны ицаз. Рхы ныҟәыргоит рџьабаа ала. Абжьарауаа шынхо еиԥш, нас уажәы ирымҳәо, нас анхаҩы, мал змоу, абжьарауаа еиԥш, нас хар рымамкәа иҟоуп. Ус апроблемақәа есымша иацуп ақыҭаҿ, нас арҭ рынхарақәа идыргылазгьы абарҭ рџьабаала идыргылеит дара. Хәылбыҽханӡа ишҭа, игәара, ирахә, ишәахә џьабаа ибалароуп. Ашьхымза имоуп, абра афаихо, амандарина, нас арахә, рхы ныҟәыргоит. Ақыҭара аҿы уанынха, зегь рыхкы умазароуп, рҳәоит анхацәа. Виолетта Гергиаԥҳа ақыҭатә ԥсҭазаара бзиа илбоит. Лара илҳәоит, сааҭк иадамхаргьы хҭацәыхак шлымам. Аҩны, агәара, арахә, ашәахә шьыжьы инаркны хәлаанӡа унапы злаку маҷым. Уи зегьы урхашәалан, аусурагьы уцароуп, лҳәоит лара. Иаҳԥымлозгьы ара ҳаанымхаргьы ҟаларын. Егьа џьабаа убаргьы, схәыҷқәа ача ҳара иааҳрыхыз ала убас иаҳааӡазароуп. Излахьӡои арахә, ашәахә аҩны? Сыԥшәма дсыцхраауеит, схала сахьӡаӡомызт. Арахә сзеилиргоит, иааигара ахш аҭыԥ иқәсҵоит, егьи зегьы, нас аԥҳәыс лус сара саҵагылоит. Виолетта иаҳлырбеит луҭрагьы, уажәазы араҟа изызҳауа ахәызхәа хыққәа роуп. Иара убасгьы еиҭаҳан илымоуп аџыш. Ауҭраҭых ада ақыҭараҿы нхара азыҟалом, адгьыл чашә иунаҭо аҽаҩра даҽакы иалаҩашьом, лҳәоит лара. Кындыӷ ақыҭаҿы иҟоуп имаҷымкәа анаплакқәа, ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥқәа, аӡыршы ахьыҵыҵуа. Ажәакала, аҭыԥантәи ауааԥсыра рқыҭа иалымҵӡакәа аус руртә алшара ахьрымоу аҭыԥқәа. Иҳәатәуп иара убасгьы, аԥхын аамҭазы аӡыршы адкыларазы Кындыӷ ақыҭа иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара шмаҷым атәы. 500-ҩык мышкы инҭаны абри источник иаанагоит, нас амашьына ааигәоуп, ус рҳәоит, два вида деятельности. Море, амш цәгьазар аӡырԥхахьы уаауеит, нас, Нас ари уаҩы ихәоит амассаж, егьи ҟанаҵоит амассаж, аџьыка ачымазарақәа змоу егьи, нас, ну, абжеиҳарак иаауа, абри аӡынрагьы иаауа, абри дара ирыхәоит азыҳәан ауп изаауа. Ари ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥ ахь аусура ҳәа шьыжьнаҵы иаауа ақыҭа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Уқыҭа уалымҵӡакәа аусурҭатә ҭыԥ анумоу еиӷьу абаҟоу, ухатәы ҟәрышьк аҩныҟа ианаауго краҵанакуеит рҳәоит анхацәа. Аусурҭа ҭыԥқәа ыҟазар иуадаҩӡам. Аха абра атеплицақәа абас нас иахьыҟоуп акәымзар, ақыҭара аҟны уеизгьы-уеизгьы аусурҭақәа ыҟаӡам. Аха аус ҳамур, хәыҷқәа ԥшьҩык ныҟәгатәуп, ҩыџьа астудентцәа сымоуп, егьырҭ ҩыџьа ашкол иҭоуп. Фцырак ҿазар хәба-хәба цыра аанҳажьуеит. Нас абас авегетациақәа ахьамоу иамаҳхуеит. Абырҭ акручокқәа ҳамоуп, убырҭ апомидорқәа рҟан икнаҳан иалаҟаҳҵоит. Ақыҭаҿы ицәгьоуп, аҩнԥҳәыс аҩны даҟазароуп, аха нас иааурыхуа зегьы асурҭақәа иҟалом азыҳәан ҳәа, ҳауа азыҳәан убас нас иныжьны ҳдәылҵыр акәхоит, нас уск ҳамур ауам, џьара ҟәрышьк аҩныҟа аагара азыҳәан ҳәа. Кындыӷ ҳрацәаҩуп, ара аус зуа ирацәаҩны аус руеит зегьы. Ҳәоу еиқәшәаны, нас қыҭак аҿы ҳаицылбааны аусура ҳаицаауеит, ҳаиццоит сҳәаз еиԥш абас аус еицаҳуеит абра. 7:30 ҳалагоит, 6 часов ҳгылоит аҩны. Шԥабзиам аусура анумоу, мааҭқәак уоуеит, иурҳауеит, Горада ани ицәгьоуп, аҳа, нас, Горада антәи. Уажә са, например, Драндантәи саауеит, абра, нас, мааҭқәак урҳарц, зарплатак уоурц. Уқыҭараҿы уааины аус уны улафахәы ианаамҭоу иуоуа краҵанакуеит. Сара абра сагьхәыҷӡам, қәрала иуҳәозар, 65 шықәса сырҭоуп. Амоҭацәа сымоуп, аҭацацәа сымоуп, аҵарахьы ицо ыҟоуп, убырҭ зегьы сара стәала, сара схатә џьабаала мааҭқәак анназгалак, сгәы ҟанаҵоит. Аӡын аамҭазгьы ақыҭараҿы тәамҩахә ыҟам, уажәы абаҳара иаамҭоуп, адгьыл уажәааны иҿыпны ицоит, нас аус адулара маншәалоуп, иҳәоит анхаҩы Жора Лакоба. Хәыбацәа ицоит абыржәы, абыржәы асы ақәшәоит, ақәа ақәшәоит, аҵаа ақәшәоит, ибаҳаны ишьҭызар, нас уҭынчуп. Нас март азыҳәан иалагоит, изыҵалаӡом, даҽакы, даҽакы. Абыржәы нахыс ибаҳатәуп. Анхаҩы иаҳирбоит ибаҳча, иара иҳәоит, ахылаԥшра бзиа амазар адгьыл иҵауҵаз ашәырхкқәа зегьы шыҟало, аиҳарак аӡахәеи алаҳаи шанаало. Аҭырқәа лаҳа заҟароу, аҭырқәа лаҳа аҿааӡо, аҳәса бзиа ирбоит, абри зҿымаатуа, нас ирҭаху алырхуеит. Уи бзиоуп рҳәо иаазго, егьи бзиоуп рҳәо иаазго, шәырла исырҭәит. Лакәиаа рҭаацәараҿы ажьира абиԥарала иаарго ныҳәақәа ируакуп. Аԥшәма Жора Лакоба иҳәоит, аԥсуаа рҿы ари аныҳәа иԥшьоу акы акәны ишыԥхьаӡо, уи аныҟәгарагьы шыуадаҩу атәы. Ажьира иаҵагылоу ахацәа роуп, иҟоуп рбаӷьла ҳанныҳәо, иҟоуп аџьма наҳшьуагьы ҳәа азгәеиҭеит анхаҩы. Зны џьымала иҟаҳҵоит, зны арбаӷьқәа рыла иҟаҳҵоит, сынтәа арбаӷьқәа рыла иҟаҳҵоит. Иааиҿыхны егьин исырҭоит, абра инықәыргылан ацәашьқәа, ахәыҷқәа ыҟоуп, зегь акака-акака. Иубаратәы иҟоуп Кындыӷ ақыҭа егьырҭ ақыҭақәа раасҭа ахы иахәартә ишыҟоу. Ауааԥсыра ракәзар, аусура ргәацԥыҳәоит, аџьабаа рбаргьы ибзабаан ишырԥыло рдыруеит. Фатима Гергиаԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, ҷыдала алкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.